La nestre unitât didatiche a si clame Laûr da fatorie, lis bestiis. Chest lavôr al è stât fat cui cjarais di prime elementâr. Al à dât la pussibilitât di meti dongje ce che e je la storie dal passât e ce che invezit la nestre tiere e pues dâ cumò. I cjanais in cheste maniere a son rivâts a capî la relazion tra l'om, lis bestiis e i prodots. Par chest i vin doprât il reticul, un strument, e a 'nd è vari esemplis di reticul ta unitât, par meti propri in relazion l'animâl cu lis sôs carateristichis, o cul so colôr, o i soi prodots, e come in chest câs l'animâl cul so viers. I fruts a verin di gjestî il spazi dal reticul, cjatâ il pont di incontro, cioè il grop, par lis coordinadis, e cuindi a jodevin e a visualizavin la relazion tra la bestie e il so viers. Lis figuris dai animâi a àn permetût ancje ai fruts di doprâ di plui lis peraulis in furlan par contâ ce che a àn cognossût di chescj animâi. Par esempli che la piore a dà la lane, opûr la vacje a dà il lat. A la fin di dut il lavôr, i fruts a àn dimostrât lôr stes une vore di consapevolece su ce che a àn imparât. Infati, tal grup di chescj fruts i verin fruts ancje di origjin cinese e cuindi no cognossin il furlan e a àn dit che par lôr al è stât dificil imparâ cualchi peraule, però a àn dit: jo i ai imparât a dî purcit e jo i ai imparât che il gjal al è il mascjo da gjaline.